Mae record fer Orau sydd wedi cael ei noddi gan Gymdeithas yr Iaith Gymraeg. A os chi o Aberystwyth, chi wedi nabod y legend nes yma. And please, godi'r toi, Jeff! Yes, Jeff! OK, Jeff. Pwy yw'r tri, Jeff? Nid fi sydd wedi ennill y wobr gyda llaw, ond mi fydd yn mynd eraill, y Cawfri am y can tan, Ffracas am y can Niwl, neu Captain Smith am y can propeller. A ga i diolch i'r Selar am cynnal geig yn pant y celyn a gobeithio bydd ffefr ysgol yn cadw ei goia i ail agor erbyn Medi 2019. A pwy yw'r enillydd, Jeff? Allan o maes cyswllt leon y cryf, y enillydd yw Ffracas gyda Niwl! Just bunch o demos nathon ni wneud ar nynna naddo, so diolch yn fawr, mae'n lot. Diolch yn fawr, nice one. Diolch yn fawr, Llyfrchedau Ffracas! Diolch, Jeff!